Aldaq hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı: "Men qala: Subhanallahi alazim ve bihamdihi, gurisat lahu biha nakhlatun fil cennet." Kim bik Allah barliq qatallardan da baq, ham Allahqa maqtaw dip aite eken, ağa cennette palma aş oturtdırtılacaq. Ninde sizlar Subhanallahi alazim ve bihamdihi qarazala. nindi şigul sizlar ecir savabı. Ninde Ләкин бу бу сүзләрне әйтергә кемгә җиңел? А? Кемгә Аллаһ тәгалә җиңәйтә? Кемгә Аллаһ тәгалә җиңәйтә?